Ka Makua ma ka lani, aloha mai ʻoe iā mākou. Aloha mai kākou, a toʻu inoa ʻo Pualei Kaʻoheleuri, a no Niʻihau mai nō au. A ma mua toʻomata ʻana tā māua māhele o tia kakeaka nei, a matemate māua e e hoʻomatamata pule, ʻo ia hoʻi ia ka pule, he mea nui tēlā ia iā māua, a ua aʻo mai nō to māua mau mātua me to māua mau tūpuna iā mātou, nā mātou hana mātou kekahi hana, a hoihoi mua i ka pule ma mua. A i hai i holo pono ai nā mea pū a ka hatu e, e matemate i hana. A pēlā wau e noʻonoʻo nei au e a ma mua toʻomata ʻana tā māua ma hele o tia lā, a mate māua hoʻomatamata pule. A hoʻolauna mua mai paʻo iā ʻoe. A, aloha mai kākou, a ʻo nō tēia ʻo a, Ipo, a, a, ʻo Kanahele toʻu inoa ʻohana, a laila ua male wau a i kaʻu kāne Pate, nona ka inoa ʻo Wong. A no laila ʻo wau he he hoa tūtā wale nō no a a no toʻu tita. A ʻo ia nō toʻu kuleana ma ʻaneʻi nei. A he um he hope polopeka wau no a ke kula nui o a Mānoa ma lalo o Hawaiʻinuiākea, a ma lalo hoʻi i ka um a keʻena o Kawaihuelani. A e, mahalo. A hoʻomata ana tia mahere ni a māua ma to miti ani te rau ki Atua, ma ta pule puaru, pule ara ka ia ka hatu a pule. E ko mākou Makua i loko o ka lani, e hoʻāno ʻia kou inoa, e hiki mai kou aupuni, e mālama ʻia kou makemake ma ka honua nei, e like me i mālama ʻia ma ka lani lā. E hāʻawi mai iā mākou i kēia lā i ʻai na mākou no nēia lā, e kala mai hoʻi iā mākou i kā mākou lawehala ʻana, me mākou e kala nei i ka poʻe i lawehala i kā mākou. Mai hoʻokuʻu ʻoe iā mākou i ka hoʻowalewale ʻia mai, e hoʻopakele nō naʻe ʻoe iā mākou i ka ʻino, no ka mea, nou ke aupuni, a me ka mana, a me ka hoʻonani ʻia a mau loa aku. ʻĀmene. Tā māua hīmeni, ʻo ia nō hoʻomaikaʻi i ka inoa o kākou Iesū, ʻekolu manawa. Hoʻomaikaʻi ka inoa ka Haku Iesū. Hoʻomaikaʻi ka inoa ka Haku Iesū. Hoʻonani a mahalo i kona aloha. Hoʻomaikaʻi, hoʻomaikaʻi mau kākou. Hoʻomaikaʻi ka inoa ka Haku Iesū. Hoʻomaikaʻi ka inoa ka Haku Iesū. Hoʻonani a mahalo i kona aloha. Hoʻomaikaʻi, hoʻomaikaʻi, mau kākou. Hoʻomaikaʻi ka inoa ka Haku Iesū. Hoʻomaikaʻi ka inoa ka Haku Iesū. Hoʻonani a mahalo i kona aloha. Hoʻomaikaʻi, hoʻomaikaʻi, mau kākou. Pule lanakila a pule, ke hoʻomaikaʻi aku nei mākou iā ʻoe e Iēhova, ko mākou Makua, a me Iesū ko mākou Hoʻōla, a me ka ʻUhane Hemolele ko mākou Kōkua. ʻĀmene, ʻāmene, ʻāmene. Lono tā māua haʻawina pela ma loko o Makaia mokuna ʻelima paukū ʻehiku ʻĀpela. Pōmaikaʻi ka poʻe i aloha aku no ka mea e aloha ʻia mai lākou. A hīmeni pela, hīmeni ʻeono haneli me ʻekolu pute poepoe Hawaiʻi ʻĀpela. Hoʻonani ka Makua mau, ke Keiki me ka ʻUhane no ke Akua mau, hoʻomaikaʻi pū ko kēia ao, ko kēlā ao. A hīmeni ka Makua ma ka lani. Ka Makua ma ka lani, aloha mai. mai ʻoe iā mākou e kōkua mai ʻoe i ka poʻe kaua nei me nā haku no mākou ma kēia noho ʻana e aloha like ʻoe i ka poʻe kaua ma ʻAmene. A pule 13 a pule. Ka inoa ka Makua, a me Keiki, a me ka ʻUhane Hemolele. ʻAmene. A tēia manawa, a hoʻolauna ana wau a i toʻu, a toʻu mau mātua. Toʻu mau mātua a me toʻu mau tūpuna. A ʻoiai, ʻoe he tamāhine hānai wau na toʻu mau tūpuna. A ʻo ia nō ʻo Tūtū Enoka lā ʻo Tūtū Poni a Kaʻohelauli. A ua lawe lā hānai lāua iaʻu, a toʻu mau mātua na lāua i hānau mai iaʻu, a ʻo ia nō a toʻu matua tāne, ʻo ia nō ʻo Kaipo Kanahele lāua ʻo Mililani a Kaʻohelauli Kanahele. A. Pehea lā tā lāua poʻe kamaliʻi? A, tā lāua poʻe kamaliʻi, a ʻo ia nō a tā to mātou hānai mua, a ʻo ia nō ʻo Ulu Kanahele, a ua ua hala ʻo ia i tia no honua ʻana a i loko o ka poli o ʻApelahama. A ta hānau ʻelua, ʻo ia nō ʻo wau. A ta hānai ʻekolu, a ʻo ia nō toʻu tita ma ʻaneʻi nei. A ua male ʻo ia i kāna tāne no taua i nei, a ʻo ia nō ʻo Keola Wong, a ʻelua a lāua mau keiki, a e ʻekolu a lāua mau moʻopuna i kēia manawa. A, a noʻu, a taʻu, ʻekolu aʻu mau keiki, a ʻo ta, taʻu hānai mua, ʻo ia nō ʻo Kūkuiokalani, a ua male ʻo ia i kāna tāne i kēia manawa, ka inoa o kāna tāne ʻo ia nō ʻo Duke Lane, a ʻekolu a lāua mau keiki, a ʻekolu aʻu mau, mau moʻopuna. A to lākou inoa kēia, ʻo ia nō ʻo Ke Alaula, ka, a Ke Alaula Mālamalama o ka Lani, Lane, a me ia nō me Ka Mahina Mālamalama o ka Lani, Lane, a me Kaipule Mālamalama o ka Lani, a taʻu poʻe moʻopuna kēlā. A loaʻa mai a toʻu a palala ʻo ia nō ʻo Kaipo Kanahele a Junior a kala mai. A noho ʻia, ua male ʻo ia tāna wahine ʻo ia nō ʻo Karen Kanahele. He ʻekolu āna keiki, ʻehā āna keiki kāne mua ʻo ia me ka wahine mua a kēia manawa a he kaikamahine, he hoʻokahi a lāua kaikamahine a me hoʻokahi a lāua moʻopuna. A ʻelua a ʻo ia nō ʻo ʻEnoka Kaʻohelauli a he nui a lāua mau, mau kamaliʻi. A ʻEnoka mai ʻo ʻElia a ʻo Nālani. ʻO ia tou poʻe palala me tou poʻe tita. A e mea walaʻau mai paha ʻoe pehea lā tā lāua, to lāua mau kuleana. So tou mau mātua na lāua mai ʻoe, to lāua mau kuleana. Oh, a toʻu mau mātua, toʻu matua tāne, a tona kuleana ʻo ia nō a he he luna ʻāina ʻo ia, a no ka ʻāina o Niʻihau, a kāna kuleana ʻo ia nō mālama ʻana i ka ka mālama ʻāina o ka ʻāina o Niʻihau. A, a kekahi kuleana ona, ʻo ia nō he he kahuna pule ʻo ia no ka hale pule ʻo Iupili o Niʻihau. Aia ia kaʻu hoʻomaopopo, a kona mea noho kahuna pule ʻana ʻo ia no no ka hale pule o Iupili o Niʻihau, a ua hele mai ia wahine ia māmā nei mai Honolulu mai i hele i Niʻihau. ʻO ia he kahuna pule wānana ʻo ia. ʻAi paha kona hele ʻana ʻo ia i Niʻihau, a ua kono ʻo Papa Ketuhina iā ia, a tupuna Ketuhina iā ia e hele ʻo ia ma mua i i luna kaʻāwai e e pule ai me ia, a no kēlā lā pule, ʻai paha, a i kona hele ʻana o ia ma mua. A ketahi tumu paha no tona ite no ia, o Papa Ketuhina wale no na tahuna pule i tela manawa, a ale loa ketahi pani me Papa Ketuhina. A ua haawi ke tui i ua haawi ke tui ia ia e wānana o ila o loko ta hale pule i tela manawa, hiki o ia te ite. A e pani ana no to no Papa no Tutu mea no Tahu Ketuhina i ka lawe. A ai paha i tona a tahaia ana ʻaʻole ʻoe i tahae i to mātou a iā iā Papa Kaipo, tahae ʻoe i kekahi ʻanakala ʻo ia nō tona inoa ʻo Hoʻomana Kanahele. ʻAi paha a tahaia ʻo ia me tēnei a Hoʻomana Kanahele, hāʻawi ʻoe i ka pute a e wehewehe mai ai i tēlā inoa ʻo Hoʻomana Kanahele. ʻAi paha, a ʻaʻole ʻo Hoʻomana Kanahele i tū i ka wā āna i tahae ai, hele a tū, tū toʻu pāpā, a ʻo ia nō ʻo Kaipo Kanahele. Ai paha i tona tū ʻana heluhelu ai tela putea a tia a Māmā Eme a Māmā Amelia i hāʻawi mai ai e wānana i e wānana ana iā ia ʻo ia he he tahua ana ʻo ia i tona heluhelu ʻana i tela pute a ua lautea a Māmā Amelia a Māmā Amelia iā ia i kekahi lā e tauna pule ana ʻo ia. Ai paha pūʻiwa nō to ʻohana ʻo Ai paha, he hiki ana me ta manawa, a ʻo to ke tu iā ia, he tauna pule ʻo ia no ta hale pule o Iupile o Niʻihau. A pūʻiwa ka poʻe, ua poina nui wale aku ka nui poʻe. Eia, ua wānānā ʻia a to mātou pāpā, he, he, he tauna pule ana ʻo ia no ta hale pule o Niʻihau. E ma to kāua matuahine. A, a ma a to māua matuahine, a, a to māua matuahine, ʻo ia he matuahine ʻo ia mālama i tona ʻohana ma, ma ka noho ʻana o ka hale. A he matuahine ʻo ia, a tāna hana, tona kuleana kekahi he, he wahine a takau ʻōlelo ʻo ia no ka hale pule o Iupile. A ʻo ia tāna kuleana kekahi. A kekahi kuleana āna, ʻo ia nō a ka mālama ʻana i ka ʻohana o ka ʻāina o Niʻihau. A mālama ʻana ma, ma tēia māhele nei, ma ka māhele o ka ʻuhane. A ke hele lākou a, a ni lākou i ka leo pule, a ma tēlā lākou leo pule no to lākou ʻohana no kekahi mea ʻano nui ʻē aʻe, ua holo lākou i toʻu makuahine a me toʻu makuakāne i leo pule no lākou. A kekahi tumu, a he mea nō tēia na māua nō i ʻike, eia i ka, ka, ta ʻike maka ʻana māua i ka ʻoiaʻiʻo ka ka leo pule o to māua mau mākua e pule ana no ka pono no ka pono o ka ʻohana. Aia ia ua pane ke Akua i ka leo pule i nā manawa pū lāua e pule ai, pane ke Akua i ke i tā lāua leo pule a pili ana no ka ʻohana, ʻo ia ka ʻohana nāwaliwali e hele mai iā lākou iā lāua e noi ana i ka leo pule. A tā lāua hana tērā, ua hoʻonoho ke Akua iā lāua, ʻaʻole lāua e noho wale nō, hoʻonoho ke Akua iā lāua no ka mālama ʻana i pono o ka ʻāina, pono o ka ʻohana e noho nei o Niʻihau, ʻaʻole ma Niʻihau wale nō, a kahi manawa he mea lāua i Kauaʻi nei, ua maopopo i ka ʻohana o Niʻihau, eia lāua i Kauaʻi, a holo mai nō lāua iā lāua i mau leo pule no lākou. A ne, hoʻolauna mai tou mau, to kāua mau tūpuna. A, toʻu tūpuna a tāine, a ʻo ia nō Tūtū Enoka Koʻohelaulei e paha toʻu ma, toʻu, toʻu mau mātua hānai tērā nā lā i hānai, hānai iaʻu. A toʻu tūpuna tāne, ʻo ia tāna hana he, he tūpuna lāʻau lapaʻau ʻo ia. A ʻo ia ka mea nāna e hana i nā lāʻau e pili ana no nā wāhine hānau o Niʻihau. Aia ia tāna hana tērā, a hele ʻo ia ʻohi tia ʻana poʻe mea hoʻomākaukau, a mākaukau no ka hana ʻana i ka lāʻau no ka poʻe hānau wāhine hānau keiki. A i kula tērā, a hele ʻo ia ʻohi ka ʻaʻahala, ka ʻuala, ka niu, a ka mea pono ana e pili ana no ia lāʻau lapaʻau nei e no ka wahine hānau keiki. Hele ʻo ia ʻohi ia poʻe mea nei a pau loa, a a lawe hoʻihoʻi mai ʻoe i tona hale. A kekahi, a kekahi aʻu i hoʻomaopopo ai, te ʻo ia lohe ʻo ia, kekahi poʻe wāhine o Niʻihau, ua hānau, a ʻaʻole ʻo ia kali a hiki mai ka manawa a hele mai ia poʻe iā ia a nei mākou i kekahi lāʻau mea ʻapu, ʻapu ʻaʻahala. ʻO ia ka ka inoa o tēlā lāʻau, a mea no ka poʻe wāhine hānau. A ʻaʻole ʻo ia kali, hele ʻo ia ʻohi tia poʻe mea nei a pau loa, hoʻihoʻi mai i kona hale, hana hoʻokahi ʻo ia tia kuleana nei. ʻAʻole ʻo ia nānā nā wai hele me ko ia hana o tahi no tia poʻe kuleana nei. Hana o tia poʻe kuleana nei a pau loa, waʻuwaʻu tia poʻe a mea e, e, e hana i lilo lāʻau. Waʻuwaʻu ʻo ia pau, tālana pau, a kute. Kute ʻo ia moʻa tia lāʻau nei, a o tomi loko ta ipu wai wela. O tomi loko ta ipu wai wela, pau, a ʻai ʻo ia, lawe ʻo ia, a ne ʻale mea, a wala umi ʻo ia ua, a lawe ʻo ia tia ipu wai wela nei a i ta hale o ta mea, wahine hānau. A kekahi manawa mate nō ia nāna nō lawe, hiki iā ia te walaʻau, ta wahine hānau, he aha lā ta kānāwai o ka lāʻau. ʻO ia tia poʻe lāʻau āna hana nei, loaʻa ta kānāwai. A hiki iā lākou te um, e uhai ta kānāwai. ʻAʻole hiki ʻoe te uh, inu wale nō i ka lāʻau, te ʻaʻole ʻoe uh, uhai ta kānāwai. A tā lākou poʻe lāʻau hana ia pau loa, he kānāwai to, to, to ka lāʻau. A toʻu tupuna wahine, ʻo ia nō he, he tupuna wahine hoʻohānau keiki ʻo ia. A tāna hana tērā, a hoʻohānau keiki, a ʻo ia nō, a ʻaʻole to, kōkua ʻo ia, a kōkua ʻo ia i ka poʻe wāhine hānau keiki, a pau ka hānau keiki ʻana, a kōkua ʻo ia i ka māmā nāna hānau tia pēpē nei e mālama i ka māmā, a mālama i ka pēpē a i ka wā i nui ai. A hiki i ta mā, hiki i ta māmā te mālama no iā ia iho nō me tāna pēpē. ʻO ia tona kuleana a e mālama i tā ta wahine hānau keiki. A kekahi mea kuleana kekahi ona, he mau tūpuna haipule nō lākou. Yeah, you know, kekahi maikaʻi ʻana i loko o kaʻu hoʻomaopopo ʻana a ua toho nō ke Akua iā, iā ia no tia ʻano mahele hani mea hoʻohānau i ta wahine hānau keiki ma, ma kekahi noʻonoʻo ʻana aʻu a no tona mālama ʻana i ka leo pule. Aia i ka mea nui iā mākou o ta, o ta mālama ʻana i, i loko o ka leo pule. A i nā manawa pū ma, a lākou e hana ai, a hānau me ta wahine hānau, a pule lākou i ke Akua. Tia wā e moe nei ta māmā i ta wā ʻeha to lākou hānau ʻana, te pule nei lākou, ho, hoʻopau te ʻeha, A hānau me ta maikaʻi ta hānau ʻana, a ʻaʻole loaʻa ta ʻeha. A a ka tumu, he mea, he mea nui tēia mātou, he mea waiwai nui tēia mātou i to mātou mālama ʻana i ka mahale o ke Akua. A ua ʻike nō mātou i ka waiwai i to mātou mālama ʻana i ka mahale o ka ʻuhane. A ua ʻike nō mātou i ka hoʻopōmaikaʻi ʻana me ke Akua i ka mālama ʻana mātou i kēia māhele haipule nei. ʻOiai, to māua tūpuna, To māua mau mātua, he mau mātua lāua, lākou mālama i ta, ta mahele o ka ʻuhane. Eia nō tēia a mātua e, e, e mālama nei. A, ʻo māua nō me to māua ʻohana, a me to mātou, me, ma, tā mātou poʻe hānau o ko tia neʻe hou ʻana aku. ʻEhia a lāua mea kamaliʻi? Oh, a, ʻehitu a lāua, ʻehitu a lāua mau kamaliʻi, a, A e, e, ʻewalu, e. Oh, e, ʻeono, ʻeono nā lāua ponoʻī. Oh, ʻeono lāua mau kamaliʻi a ʻelua keiki hānai. Mm. A, ʻo ia ihola, yeah, ʻo ia ihola nō, ia mahele hoʻolauna. Hoʻolauna. A nīnau ko ia. He nīnau paha? Mau nīnau taʻalua. E hoʻāmi ana ʻoe no ta, no te la lāʻau a Tutu Enoke hana aku nei, a ka mea no te kōkua ʻana ta wahine te pau ta hānau, a ʻo ia ʻano mau mea āu i walaʻau me he ʻaha loa, ʻaha loa? He mea ʻaʻale ʻaʻaha lā, ʻaʻaha lā, he ʻuala, a he, he niu, a he ʻōpuhi maiʻa, a me ka tō. Me ka tō. A tela poʻe mau mea a pau loa, a waʻuwaʻu ho mea, waʻuwaʻu no, waʻuwaʻu a pau, a otomi loko ka tālana. A pau ʻuī ʻoe i tela wai e, ʻuī tela mea a tai, a hotomi loko ta ipu hao. A ma mua ta kuti ʻana i tela a lāʻau, a hotomo ʻo ia, hopu nō ʻo ia me te ʻano paʻatai kekahi e. Hopu nō me te paʻatai a tīli i loko o ta ipu hao. A hoʻopāila ʻoe i tela, tela tai a pau, a, a e kulu, hoʻokulu ʻoe e ʻeiwa mea kulu o loko ta ʻōpui maiʻa e, e e hoʻokulu i loko o ta lāʻau. A pāila tela lāʻau, a hoʻopio tāna tapuahi ʻai ʻoe e hoʻotomi i loko o ta ipu wai wela e, e lawe i hāʻawi i ka wahine hānau. Pehea lā, hoʻomanaʻo paha ʻoe i kahi manawa āna e kute ai ia a moʻa tāna mea ʻapu hala a, a he aha? ʻO kekahi oʻu hoʻomanaʻo ʻana, i nā manawa pū ʻo ia hānai polola i tia lāʻau nei na ka poʻe hānau keiki wale nō, ai paha, ʻōlelo au iā ia, Hana ʻoe a nui ka lāʻau, ʻaʻole eia, hana nei wau na ka wahine hānau, ʻaʻole, ʻono wau, ʻono tēlā lāʻau, ʻono tēlā lāʻau te ʻoe ʻai ʻoe. Iaʻu lā, hana ʻoe na mākou kekahi, ʻono no mākou ka lāʻau, ai paha tēlā lāʻau na ka wahine hānau wale nō, ʻaʻole na kākou poʻe maitaʻi. Ka hana o tēlā lāʻau, ʻo ia nō no ka hoʻōla ʻana, ka wā a toa a māmā e noho ana me ka pēpē, piha o loko i ka pēpē, ai paha te hemo ʻana me ka pēpē i waho, a kekahi ʻōlelo ʻana ia hatahata o loko ta, o loko ta kino e, a ka hana o tēlā lāʻau, ʻo ia nō nāna e hoʻōla, hoʻōla o loko ta kino o ka wahine hānau. Pehea, wela ko e palu ti ipu hao? Nā hunahuna. E nu aku a ono loa, ai kura tērā, ti e mari e te ipu hao palu. Ua hana ʻoe i tērā, a kekahi o tomo i ai ko te polo ono loa, palu mari i te, tērā lāʻau kekahi. A, ʻo ia, ʻo ia ta, ta, ta hana o tērā lāʻau. E hoʻomanaʻo aku ia mea na ka lei mana, ʻo ia ka mea hana a kekahi oh, e. Honi o ta ʻaʻala i loko o ka hale paʻina. Kai poʻe ʻohana hana o pa o mea o ipo paha ka mea hānau. A hāʻawi ʻia kēlā ʻano mea, hoʻohāinu ʻia kēlā ʻano mea. A kekahi mea nō e mau nei ka mālama i tia kuleana nei, a ʻo ia nō toʻu tita ma ʻaneʻi nei ia. Me tāna mau keiki. A i nō lā, i nō lākou te mālama nei tia kuleana nei, tia hana apu a hala. Ai paha, ʻo au to me i ʻike mata i ta hana ʻana i tia poʻe lāʻau nei, a hānau ʻana taʻu kaikamahine, hānau ʻana taʻu kaikamahine, a au i hana aku i ʻapu hala nona. A te ū taea mai toʻu tita a pehea mai nei ʻoukou, ʻaʻole te hana ʻapu hala nei wau na taʻu poʻe mea, na taʻu kaikamahine i nō e hānau mila, ia ʻae, a e kai ʻoe. A wau, wā, ʻae wau hana. Au i hana aku te poʻe kuleana. ʻO ʻoe, tautaʻi wale aku ʻoe na to kāu palala. Kāu palala me to kāu ʻanakala e hoʻomakautau. A ʻo ia, ʻo ia ka tumu no ka loaʻa ta poʻe hana e. Hana hana e. A e kula tērā a tae aku i toʻu palala. A hana me ko ei lāʻau ʻapu hala na taʻu kaikamahine. A hele mila no toʻu palala me, me ta ipu ei wela, ua piha o loko i ta me ka lāʻau, me hāʻawi iā ia me inu. A kekahi manawa, a ʻaʻole nō lākou mate inu, kekahi manawa, ʻaʻole lākou maopopo he aha lā tēlā ʻano, ai paha i loko o to lākou inu ʻana, me, oh, ʻono tēia mea nei tia a lāʻau nei. E waʻo ana ʻoe no te ʻapu hala, mai ta tumu hala no, ta pū hala no. ʻAe, te mapo i tēlā hala hani ʻia nei ta mea lau hala paisi pa, tēlā ʻaʻa o lalo, tēlā ta mea. Puta mai waho mai e, tumu. ʻAe, tēlā, tēlā ta ʻaʻa hala e. Lei wale aku ʻoe i ta ʻano mau mea a. ʻAe, wauwau, wauwau no ʻoe a, tēlā poʻe mau mea pau, wauwau i ka niu, wauwau ʻoe i te ʻaʻa hala, wauwau ʻoe i ta ʻuala, a ta, me ka tō. Wauwau ʻoe i tēlā poʻe hana pūlua, nui ta hana tēlā, tēlā hana a mea, no tēlā lāʻau wale nō, a hana ʻoe me ka hoʻomanawanui, hana ʻoe me te aloha. A ka tumu, a hana ʻoe me ka hoʻomanawanui, hana me te aloha, a ka poʻe e inu ana, e ola ana lākou. Inā hana ʻoe me ka namunamu, a ʻo ka manawa waʻuwaʻu aku ʻoe, waʻu ʻia me tō lima, a hemo kolekole, a so, a puta kula ta ʻana poʻe ʻōlelo, a ʻo, ʻo noʻu iho, inā a hana wau noi ʻia mai ka lāʻau, a noi mau nō wau i taʻu mau māhoe e, e aha, e kōkua. A ma mua o to lāua tomo ʻana i loko o te hana, haʻi mua wau iā lāua, ʻolua, na ʻolua hana ʻolua, hana ʻolua me ka noʻonoʻo ta mea nāna ana e inu. ʻAʻole ʻolua nānā pau, a waʻu aku ʻolua to ʻolua lima a kolekole, a puta ko ana ʻōlelo pepele iā ʻolua, ʻaʻale. Pono ʻolua hana maoli, a noʻonoʻo ʻolua, oh, tia lāʻau nei nā mea ana e inu, tia lāʻau nei nā mea ana e inu. A pono ʻoe noʻonoʻo ta mea nāna inu. A kekahi mea āu i hāpai mai nei, ʻo ia hoʻi, he lula ē, he lula no to, to ka lāʻau. A kahi mea i ʻano aʻo ʻia iā kāua, ʻo ia ka mālama ʻana i ka pule ma mua o ka hoʻomata ʻana, a hiki ta wā e inu ai ta mea nāna e inu i ka lāʻau. Ia, a pule pū nō hoʻi. Maopopo paha iā ʻoe, um, a ta wā e inu ai, maopopo ia hane. He mau wā manawa paha? E, a kekahi lula, a ʻo ia nō tērā, a inu ʻoe, inu ʻoe ta hoʻotahi, a inu hou ʻelua. ʻElua manawa e inu i tērā lāʻau, a loa ʻelua, taʻu noʻonoʻo ʻelua, ʻekolu lā ma waena i ʻoe inu hou. E, e inu hou ʻoe, ka inu hoʻopau tērā. E. ta hoʻopau ʻana tēlā tēlā lāʻau lāʻau a a a a puhala. ʻEia manawa ta lāʻau i inu ai? ʻAkahi nō manawa. ʻE, ʻe, a ta manawa maitaʻi a a taʻu tūpuna i ʻike i nā manawa pū ʻo ia hana i ka lāʻau no ka poʻe hānau keiki, a aia nō a ma ma ka hāʻawi ʻia lākou i ka ahiahi. A ma mua ka mea a pāʻina mua hole ʻelima, and then a hoʻomalu ma hope me tēlā, ka tumu e inu ana i tēlā lāʻau, moe ana ʻo ia a i lalo, ʻano moe i lalo, hoʻohuli tou ala i lalo, a inu ʻo ia a i loko te pola, ʻaʻole ʻoe inu me ke ʻano nei kāua like me te inu ʻana ka tope. A ta ta kānāwai o tēlā lāʻau, moe ʻoe ia a i lalo i ʻoe inu. A inu ʻoe ma hope tēlā, ʻaʻole ʻoe hiki ʻoe te ʻai hou, ʻaʻole ʻoe hiki te inu i ka wai, a ao kekahi lā. ʻO ia ta kānāwai o tēlā, tēlā lāʻau. A ua haumia ana ʻoe no tō, tō tūtūhine, eh? ʻO ia he, um, hānau, kōtua ma ta hānau pēpē. ʻE, a, a toʻu matuahine, a tāna hana tērā kōtua ʻo ia. A hele ʻo ia i loko o ka lumi hānau me ka poʻe e, e hānau nei i tā lākou pēpē. A ua ʻike maka nō i tēlā māhele. A ʻo kahi oʻu a hoahānau, a i tōna wā i kokoke i hānau tāna ki tamāhine, a ua, ua, ua hoʻouna me a ta wahine hānau i kekahi a tōna palala e hele me ia i toʻu, toʻu tupuna wahine. A hele me ia e, ua tau kula tōna mata, loa mina te ʻōlelo, te tau tōu mata i, ke, i ka poʻe āu e mamati ia ai te mana hānau, a ʻaʻole he ʻo ia hānau ana, tomo ana tēlā mea ʻaʻole i tau kula tōna mata. A tōna mata, ua tau i toʻu matuahine. A pēlā ʻo ia i walaʻau ai tōna palala, a hele ʻoe iā, iā Tūtū Poni, hele mai a atu iā ia, a nāna e hoʻohānau ia. Loaʻa nō ka poʻe hoʻohānau iā ia ma laila, pā tōna mata, a ʻaʻole i tau iā lākou, ua tau tōna mata iā Tūtū Poni. A i te hele ʻana o Tūtū Poni, a ua, ua hele wau me ia. A māua nō ta mea hele, ʻoe nō ta mea hele me ia, pai te hele ʻana hitirila, ʻōlelo ʻo ia, tomo ʻoe i kēlā lumi ma laila, a ʻo to, ʻaʻole, ʻae uma te tomo, te ana mana i ta manawa pōʻeleʻele o te aumoe ma o hele nei. A ua uhai nō wau i loko o ka lumi hānau, hoʻi wau iaʻu ma hope te ʻīpuka, a ka pōpō like me tēlā ʻano, a noho, a taʻu hana tēlā, a nānā nei wau i tāna mea hana nei. A kali nō ia a hoʻotūtulu ta mea hānau i i lalo e, tūtulu tia kulikuli i lalo ma ta ʻaoto pēlā. A ia hoʻomākaukau mua tēlā poʻe mea hāliʻi e ma mua o tūtulu ʻana. A hiki ana ma ma laila, a hana ʻoe i tēlā poʻe mea a pau loa, a pule ʻo ia me ka mea hānau. Tono ai pau i tāna pule ʻana, a hemo mai te ʻimi no ka pēpē. A hemo mai no te ʻimi no ka pēpē a pā ʻoe i loko o tona lima. A, tae ko ai, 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 ʻo ia ke tehi kōtua mai reira hele mi ʻoti ta pito ta pēpē e. ʻAe, a ʻo ia tona kuleana. A, te, te hānau ʻia mai, loaʻa nō te ʻano mau mea. He aha te ʻano me ta honua e? E, ʻae, loaʻa ta honua. He aha, he aha i ta hana a lākou me ta honua? A, ta hana ta honua, a ta lākou hana, a te pau ta hānau ʻana me ta pēpē, kekahi mea ʻaʻole lākou ʻotikoti ta pito. A kali lākou a, a hemo mai ta honua. Ta hana tēlā honua, ʻo ia nō ta mālama ʻana i ta hanu ʻana o ta pēpē, e, a kekahi ʻōlelo ʻana ia, loaʻa ana mea, he ʻōlelo ia tūtae puaʻa tēlā, e, ai paha, ʻaʻole tēlā he, like nō te ʻano mea he lapa koto, e, a kekahi ʻōlelo ʻana ia, te hānau iho nō tāu, tāu ki tamāhine, a ʻai pia aku ta makahiki o hou mai nō ta pēpē, no te ʻano mea loa, ʻaʻole hoʻoneʻeneʻe ʻia tēlā poʻe mea i luna o ka honua e, tēlā mea ʻo ia kokoke i ka pito. A ua ʻike wau i toʻu tupuna wahine i tōna hoʻoneʻeneʻe ʻana i tēlā poʻe mea a ʻaʻole hānau kote ta māmā hānau. Te ʻoe ʻoti nō ʻoe me tēlā, a ʻaʻole piha ta makahiki o ta pēpē mua, hānau hou ana lā, hānau hou ana. A te, te ʻoe hoʻotaʻawale ʻoe, nāu nō hoʻonoke i ka hoʻotaʻawale, hoʻotaʻawale ʻoe, a, a lōʻihi a ka manawa ʻelua ʻekolu makahiki hānau hou. A kekahi poʻe loaʻa nō tēlā ʻano, kekahi poʻe ʻaʻole loaʻa tēlā ʻano. E, a paha ta honua, tā lākou mea hana i ka honua, pau ta a hoʻomaʻemaʻe mua lākou ta māmā hānau a maikaʻi a hoʻomoe i lalo a hāʻawi iā iā ia tāna pēpē a a ta, a ta mea kōtua me i, i toʻu matuahine i ta mea hānau a hāʻawi iā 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 ia o tomi tia honua ni i loko o kekahi tia honua ni e like nō mālama ʻia ʻo ia like me ta mālama ʻana iā kākou to kākou wā pau ai e. A lawe ʻia ʻo ia, kanu ʻia ʻo ia. Ta kanu ʻana ia, kanu ʻia i waena te ipu ta pā o ka tomo ʻana me loko ta hale. E kanu ʻia i loko o ka lepo. Manaʻo i tolu no te ia mea ʻana. Yeah. ʻAʻole maikaʻi kona no. Oh. A ʻo ia ta hana te honua. ʻAʻole kātou tīloi wale nō. Kanu ʻia ʻo ia like nō me kātou a te kātou pau e, hala kātou, a kanu ʻia kātou i loko o te ua, a ʻo ia nō te honua nei. ʻAʻole lākou tīloi nā ʻano wahi like ʻole. A pēia nō me ta pito pēpē. A ʻōlelo ʻia ta pito pēpē, a hiki aʻe te tīloi wale nō e, e, a ke tumu loa kekahi o nā poʻe ʻaʻole maopopo, a tīloi wale lākou, a e kutumu kekahi poʻe pēpē lākou pakatī ka tumu a ʻaʻole i mālama ʻia tēlā ʻano poʻe māhele o ka pito e, a iā mākou, a mālama i te hemo ta pito o tomo i loko to ʻōmole a lulu ta pauta. Kekahi manawa to mātou wā hele mi mi mai Niʻihau mi hele mi Mātītaua i nei a ʻōlelo ʻia a hiki ʻoe mi mai Niʻihau a hiki i ta moana hiki ʻoe te tīloi tēlā ʻōmole i loko o ta moana tai. Mau nīnau hou? He mau loʻi a kekahi moʻolelo hou aʻe paha, a ua poina wau. Manaʻo wau, ʻo ia nō to kāua manaʻolana no tia māhele hoʻolauna. Na, e.